Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ayan nga itim paaramid ko a report kada kayo, kagawad Freda. Ay, saan pa'y analpas, Kapitan? Manungal daw day na. Narugyan may mutkit din, Kapitan. Ay kat ilipasyon, takasapulak day ta a report, kagawan. Uwain, Kapitan. Kasano nga minamalpas day ta a report? No, day talang matagtugtugaw kan agkapkapiter aramiden yun iti barangay hall. Ala, saan mo't, Kapitan? Saan nakabulsag, tapno saan ko makita ti aramiden nyo akagawad. Aramiden nyo kumati responsibilidad nyo. Nagsakit mo't ti kasta pa nagsasao yun, Kapitan. Masaktan ka tapod no. Idanon mo, karagiti padam akagawad timbagakin ka. Saan kayo ngagsadot-sadot? Saan tayo ngagsusweldo? Tapno lang umay agtugaw kan agkape diti barangay hall. Nalawag ka di? Marisabel, sa din ito papanam? Ay, adala ang mapan ko gatangan di Tirsena, kagawad Frida. Tila kay kung sama ti pagsasaritaan nyo kadagiti gagayim mo, Mare. Ni Kapitan nga asawa matalaga, Mare. Ha? Apay? Anya man ang tinaramid da dya akarding, Mare. Idong tanak nga rod ije barangay hall, Mare. Ay, nawaw. Apay kanumat? San milaang analpas tiin paaramid na a report. Nagungot adagos. Di na mo denggan ti palawag me. Ay, naglukon da dya tao. Napabainanak nga rod, Mare. Diyak amaw no adda tinakangag iti nagsasakit nga imbalikas na kanya. Malabay am. Kasaritak to da dya akarding inton agawid ak, Mare. Saan aga po tayo ti kapitan? Katkastan ti aramidan na. Anya jay pagsasaritaan dagiti kagawad kan kabarangayan tayo ija waiting shed itay karding lakay. Ay nawaw. Di mo idaikas kaso bakag. Pudno ka di tinangag ko nga istrikto ka launay lakay. Istrikto launay day ta a kapitan kun kunadamat kan kalakay. Di dala ang kayat ni masuruan na gijay. Amangan mo't no masubram nga minti kina istriktom lakay. Anya nga rin ti kayat da? Baybayak idang oray awan araramiden da? Agtugtugaw da lang hindi barangay hall? Saan lang adagiti kagawad mo ti agrikreklamo lakay. Agraman da duma a bumarangay. Talaga nga stricto ak bakit? Nga, para da iti pagsayaatan ti barangay tayo. Sana para iti bagi. Di ka kadi makauawat, kagawad Freda? Saan asyak tinagtakaw iti bunga ti mulam a papaya kunak lang arudan? Ay nawaw. No saan asika? Asino nga raw da? Ay, jak ammo Anyat amok nga iti dayta a bunga ti papaya. Jak pulos pagintirisan dayta, kagawad. Adda nga rod tinakakita ken kanida. Ilibak mo pa'y laeng. Kanayon mo nga ibaga nga adda nakakita kanya. Ngam di mo mat nga rod ibaga no asino, kagawad. Saan amasapol ama amwam no asino tinangidanon kanyak. Basta adda. Ibagam no asino, tauray agsasango tayo iti barangay hall kunak lang arudan. Sa anak nga agbutang tamok nga hustuak. Gintuturod ka. No kayat mo akot mapantay di barangay hall. Nag-duty kat ita ni kapitan. Amok day ta nga style mo, kagawad. But-but nga naklang, tapno ko na mga agmulta Big-bigat nga binbinog kayo iti kaaroba tayo nida anak kaw. Anyat napasama kaya.
No kasanumot ngamin, pabasulan da ka ng takaw iti bunga ti papaya na tatang. Anya, bunga ti papaya laeng ti makagapaw. Wen, ipilit na nga rod asyak tilang takaw. Isuan naturudak mo ta asumungbat. Sa pa'y kagawad jay anak kaw. Ay, uray pa'y tatang. Sa anak nga agbuteng. Uray pa'y kagawad day ta Afrida. No pagmultaan da ka ngay. Itan niya kumaaga po nga tatang. Awam mo't basol ko kinkwana. Sa anak nga agtatakaw, period. No agreklamo ngay kan ni kapitan. Di agreklamo lang. Sumangwak tatang. Uray pa ije barangay hall kaming agsasarita. Naimbaglaangan, taadda ka, Marisabet. Oh, anya ti umay mo ibaga, kagawad ako, Mare. Kaya po, kastoy ngamin, Mare. Ibaga mo no anya day tamare. Adda tinang takaw, iti bunga ti mulak a papaya, Mare. Ay nawaw. Asino mat, Mare? Atapag, aday jay anida tinang takaw, Mare. Nakita kahit, no kasano na aming mingan ti bunga ti papaya. Idi na minsan ngagsagsagadak iti paraangan may, Mare. Ay kat ag-report kan ija barangay hall, Mare. Dayta nga rod ti parikot ko, Marisabet. Istrikto launay ni kapitan nga asawam. Amang ano, saan na nga aksyonan ti parikot ko. Sapay inungtan nak idi Lunes. O sige, siya kung timang ibaga kanila kay ko. Tapno madisiplina mo't lang, dagita kabaranggayan tayo. Anya ti parikot ni kagawad Freda ako nam, sabes, bakit? Ada ka nun ng takaw iti bunga ti papaya na lakay. Asino ka no? Ninida ka no akaaruba na matlaang. Apaya sikat tinang ibagaan na. Di nakad ni indiretso kanya. Wen ata kabutang nakamot nga road, nakaungungot ka naka-istrikto ka kano nga min lakay. Ti ibagaan lakit di. Di na kayat amakorektar ti dakes nga aramid da. No adda nagkamalyan da, mabalin mo't akasaritam ida na saya at lakay. Inaramid ko na itabakit. Ngam saan nga epektibo. Naanusak nga minidi. So saan dak akabutan. Nunas kan nga balinak nga istrikto tapno madisiplina na kita kagawad. Aramida. Wen angam kaasi damat no kanayon mo ida nga ungungtan lakay. Sa anak nga agunget no awan makagapo. Ada kami ti public service. Isa rumbang lang nga maawatan da. Noan niya ti kayat asawan ti makuna a public servant. Ay nawaw. No umay da diya kagawad Freda di ti balay. Ibagam, asyak ti pangibagaan na iti parikot na. Tas siyak ti kapitan. Pinaayaban nak ka no, kapitan. Agtugaw ka, kagawad Freda. Ada ka diti paaramid mo, kapitan. Ibagam kanyak, noan niya ti parikot mo. Ay, kapitan. Anya, ibaga mo. Kaya't ko si kaamis mo ti mangibaga kanyak. Ay, kastoy ngamin, kapitan. Adda tinang takaw iti bunga ti papaya iti paraangan may. Asino ti atapo man ng takaw. Ninilda ak aruba, kapitan. Anya nga rod, ti kayat mo mapasama kita. Agmulta day ta anida, kapitan. Anta ka di pamanagnag mo, anin nila tinang takaw iti dayta papaya? Ay, kapitan. Agsapol ka iti witness mo. Pagsasaritaan tayo ti may papan iti dayta abanag dito barangay hall. Nasalaw ko manan ni kagawad Freda di tadalan itay tatang. Kuskusilapan nakit din. Bay Anya nga tano, una akon tatang. ay nawaw. Saan ka maawatan anak ka? Agdiretsyo akon akan ni kapitan, ang mga matulungan nak. Si kaman. No, anya ti amom ahusto nga aramidan. Isaw ti aramidan. Ang madanaga nak tatang. Anya ko matipagdanagam. Amangan ngamin no, maranaak ni kagawad Freda iji barangay hall. Okay lang. Tinapatag kat masulbar na ita aparikot siyaw. Tapno saan kayo nagbinbinog kauno ko
Naimbag amalam mo, Kapitan. Agtugaw ka nina. Agi amanak, Kapitan. Anya ti may tulong ko ken ka. Jack amo no, nadakamatan ni Kagawad Freda ti parikot mi kada kayo, Kapitan. Kaya't kulat tamot ati umay agpatulong kada kayo. Ay wen. Sikat ti atapon na anang takaw iti bunga ti papaya na. Kamali iti panpanunutan na, Kapitan. Saan asyak tinangala iti bunga ti papaya na? No kasta asino nga ron. Ay, dayta ti Jack amo, Kapitan. No da ko man nakakita iti napasamak. Nalaklak ako mamasulbar ti parikotyo. Ngamin, ti kayat ni kagawad katagmulta ka. Ay, nawaw. Talaga arupat kwarta dayta akagawad. Angam di ka madanagan. Amun tayo noon niya ti husto ang napasamak. Sakbay nga desisyon tayo. Kumusta ay nida anak ko? Anya ti kunan ni Kapitan? Nasaysayaat ka no adda ti nakakita iti husto an napasamak, tatang. Tamno, adda kumamot witness ko ah. Kasano ngayon dayta? Jack amo nga rod, tatang. No awan ti witness, di agmulta ka anak ko. Apay kumangay ngagmultaak at awan mo't basol ko, tatang. Bareng adla nga rod nakakita iti napasamak. Tapno malpasan dayta nga isyu yaw. Uwan nga rod, tatang. Awan ti peace of mind no kastoy laang. Kumusta nga iti issue da Mari Freda kanida karding lakay? San kami pa yan nagsasarita bakit? Ay nawaw. Kaanon tungay? San mo ta mabalin nga agdarasudos tayo? Kat na yung saan tayo nga amo no anya ti husto ang napasamak. Kinapudno na imay ni Nida iti barangay holitay. Anya nga itimbaga na. Saan kanumot nga iso tinang takaw iti papaya? No saan nga iso? Asino ka ron? Dayta ti amuan tayo bakit? Nakakaasim at no mapababasol dagiti inosente. Naku na ngamin kanyak ni Mari Freda. Adda ka no nakakita iti inaramid dayjay anida. Uwan angam awan mo't isango na a witness na iti barangay hall. Agtugaw ka pa, inana koncheng. Ay, magyaman na aknida. Anya ti umay mo ibaga, nana? Ay, naramag ko nga main. Asi ka ti pampabasulan ni Kagawad Frida. Anang takaw iti bunga ti papaya na. Ay, uwan nga rod, nana. Amaw, no asino ti pudno ngagtatakaw nida. Ay, nawaw. Asino, nana? Ni Ramon at taga-amyanan. Anya? Nakita mismo ti dua amatak tinarabid na. No kasta nga rod, mabalin ka di ada kayo ti agwitness, nana? Tulungan na, tapno saan da kapag multaan. Iswa talaga ti plano. Di ka madanagan. Tapatas mo't ni Kapitan. Uray no, kung nadagiti kagawad, kanda duma akalugaran tayo, nga istriktaw, kung nakaungungay, patas mo piman. Awan ti papaboran na. Nagsasarita kamin kadanida. Imay matlaang ni Nana Kunching itay, kagawan Freda. Ah? Sika, apay adi ka imay. Kwa, Kapitan, ada nga min tinapatag nga inlakad may. Nabasam ka ni ti text ko ken ka. Owen, Kapitan. Ita, mamati kan asaan aninida akarubam tinang takaw iti papayam? Ay, Owen, Kapitan. Kitaan nyo ata na di kayag dardarasudos. Naringat ti mailawan ko nakngaron. No adda parikot. Pagsarita na nasaya, sana dahi tag binbinog kayo dita paraangan nyo. Tas sana masulbar ti parikot, no kasta. Wen ka di, Kapitan. Laglagi pam, akagawad ka, Freda. Sana nasaya ti kasta. No kunayo nga istrikto kan naungetak. Talaga prang kaaklaan. Para matlaang iti barangay tayo dahi ta. Wen,
maawatan kayo, Kapitan. Urayam to, nga umay day ta aramon diti barangay hall. Tanda tayo, tagsasarita. Sarde nga mon, ninida. Favoritism day ta, Kapitan. Ah? Anya ti ko na, Mari Freda? Nilakay mo Marisabeth. Favoritism talaga. At dati paboran na. Ay nawaw. Anyat napasamak ay Mare. Ay, saanan nga agmulta ni Nida, Mare. Apay ka no? Una, tasaan ka no nga raw nga isutin ng takaw, Mare. Anya? Ay, hindi ka mo, iti day tang asawa, Mare. Talaga nga adda paboran na. Nasakit tinakam ni Kagawad Freda ken kalakay. Ay nawaw. Adya ko matipagsakit ang tinakam na dya tao. Ada kanumat pagpaburam lakay. Napagsasaritaan min daytay di barangay hall. Apay akastapay lang ti pagbagana. Saan tupay nga imay, idi addadanida kan nanakonsing. Isumati ko na kanyak lakay. Idi inungtak idatabasol da, ibagada nga istrikto ak. Ita saan ko apinatgan ti kayat na apagmultaan mininida, ibaga namanan nga adda pagpaburak. Day tati paglaingan na ita at tao. Agpudno ka man kanya, Kagawad Freda. Nasakit ka ni tinagam mo kanya? Ni, isan mo, Kapitan. Ibagam ti pudno. Diyak magustuhan ti kasta nga ugalin nyo. Ay, kwa, Kapitan. Siya pegayam ti dagas iti imatang yaw. Tunggal makurektar kayo ti dagas nga aramid yaw, nasakit tinagam nyo kanya. Ala, saan mo takasta, Kapitan? Nuko na yung nga istrikto ken naungetak. Okay lang kanya. Ngam laglagi pa nyo. Para day tayo ti pagimbagan tintero a barangay tayo. Ay, pasensya kayo. Itidakas na isausawang ko, Kapitan. Bigdot ko talaga dayjay. No kaguranak, pasensya kan. Ngam talaga prangka ak atao. Ngam, awan pampaburak. No sikat tinagkamali, makangeg ka talaga kanya. Ay, nawaw! Saan adakas ti agbalin nga istrikto nga opisyal no para mo't iti pagsayaatan ti umili. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.